Là, je suis en train de faire des frites de pommes avec du saumon. Donc, tu sais, je suis à Dubaï et il me faut manger équilibré. Donc, viens, on va voir un peu la vue là. Voilà. Là, je suis présentement à Business Bay, dans le quartier le plus chic de Dubaï. Donc, vous voyez un peu. Il n'y a aucun pronostiqueur qui peut arriver ici là. Regardez. Donc, il n'y a pas de fake dedans. Les gars, faites confiance au processus. Suivez-moi sur le lien dans ma bio et on va faire de l'argent là-bas.